아니 히로 사드나 히로니 어디 따비네. 히로니 어디 히로니 세종던 라오동 사. Ay mayam 아니야. isu mayam da masidi na pu gana na pian lai ban ni cha masiji amuk chak cha jarake masije na pu jo na kai di masa noi ta dun lai ramane do masidi siji chak chi charaga pangan khara isu mayam na pangal happy rak pato adu amuk kan bare yenge isu mayam na pirak pato Sije pan irole pakora ama thonge uti ama adagi bilandri ne pong hawai ne khamen khabi ne kango ma yaure isu mayam ngasi yengminarasi na pugai ga jajarake isu mayam gi pau ta da bu kuire isu makhai ningsinga engasidi isu makhaina pau pirak tapse khoi wakhan nungaite ngasi na puna ben ani na taruk paje chuma khaina pukning leta na yengbiraga pau na pu na ben ani bu nuksi namta korok pado atun na pu na ben ani na ngaijari se aujarage ko isuja Mungkai hore ai mungkai da sa mungkai da ina haning bade ate nate ngasi ai isuni pa amade isuni pi adagi isani pi ga ai mang ni pa moina ai damata tawbi bese suki mate harawan tawbi suki mate nungai jai hai bese ai thamoi sida am pen jai ai di seng harga ai di sa badi yadre thakpa yadre na pu di sa ba yadre bu aina maya mamang da isu mo kaina ai bu man tawi hai bu giko bu khangan ning bagi dum ta ina maya mamang da ai chabani nimu isu mo kai harau biyo ai so isu mo kaina tawri basina ai penjare kini aina ani ni adu kare yang asi ko adu khoi tawri basi oi charo nang ju ase sai je nang tau to de ngo nang ja to ja đậm nam ạ đậm nam ạ sẽ ra ra pang tao những cái mặt thịt gì hậu ra ngay sẽ đi hả na pudi ya da mina pakhang wai rak pagi pan gumba uti gumba nadu na ta di chadre ba pakhang bharak pagi ni ko aja pakhang ma cha bu para ba ya ram ni adi cha ga mo pakhang mai han ge do uti da học đó hỏi thì cho hỏi ban cho hỏi bỏ bỏ câu ra sẽ hỏi ya do tôi lắp sam đi ăn rồi nè mi taro nakalam dana bora charo nakalam dana pan thong charo mayai dana uti jaro winamni ti jo haure ti wadi Tapan jong mo ngam do male he tapan jong mo lo tapan jong bo ka je ya sasalo tapan jong do nye ba ni
하니만 농아 버리 넘쳐. 뭐나 그게 지금 그이나 시비드나 떨어도 어두네 거이나 나저리서 아이나 싸봐 야도지고 수무 그이나 쌈 그이나 거리도 싸봐 야거든게 해버지 때 칼라가 좀 내그래 아이디 자만에 응원들이 아버지 아마 필수 싸봐도 야락트랍니나 나도 칼라가도 뭐나 누시비바 마푸다 마벤데 토닝 버타고 또몬 토리 타고 아도 가장 아이나 쌈 거다 숨 거다 하이제는 거디 알로라 마푸 마벤 뭐 거기 이슈나 샤나 거기 닝이야 쇼키마 닝이 하이야 시각당 아이 마야마망다 담닝이 알로라 빠비디 와칸 요리 방건 손질레이 ngang đồ qua nó ngang đi ngang ngồi đồ qua một cái ngang xí lại à đồ xu một cái xa một cái này rồi nó phụ nó bên đó à xôi đi à xí đi hai nó khăn lên cả đi một cái đồ ngang rồi đó trong đó ba hai xe thì đó chui siapa nama halaman dah bebalam cat kaja ba sajal cat anjing luna tauribo chạy chui mahi bolai tau ni guru ni anjing je lai kumbani moi ti han oi raga ngang ole e do moi koi tau rap ne koi je ngang ole ab ne bobo ka je jik te cha bi phara iya na pu cho pakhang 아니면 무조건 사자때 사는 깍꿍을 사비와 또시 없어요. 그 깍꿍을 사비 아슬했지 저는 누가 자고 근데 나하 말이 돼야 돼 되는데 나하 어디 합니다. 할 어디 anga 원드로 사자 수자 거기 상황 오는 게 박항 오는 게 운동은 농아를 해본다 시기삭사 내기 시기 뭐 도시는 때 거기 아우서 사니 아우도서 사니 레를 먹어 사니 애들 레브니 쟁게 jem cara na puja umurok para matho cara adina kon tor kwa du mai na sa ba ngam na ba su ba ngam na ba le ta ba mayam dagi hen ba hai di hen ma ngam de thamoi de di hen na ba an ta na ga dom ni hai ja ai hai ni nge ba sao kada sasi lu du sasi laga ari nungai ba na su mu ni ta ba su nungai na ba isai ga se kada sasi lu ba kan du ai su kada nungai ba eng ge ba ơi chắc tôi nè nungai ba oi sak san san odi sai udi kada sai ya ni si ba akan ano ba hana sakki ba hai tare nagi naha wari ngai matam du di la roi to di tunggi lambi na tianjil abane mangi lambi na sanga abane ai tare ne adum natro
ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯥꯡꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯦꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯤꯀꯣ ꯅꯄꯨ ꯅꯕꯦꯝꯕꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯏꯆꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯄꯨꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯤꯐꯥꯎ ꯆꯥꯔꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯎꯔꯦ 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 ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯎꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯄꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩ ꯏꯆꯥ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯄꯨ ꯅꯕꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯁꯨꯕꯤꯌꯨ ꯅꯣꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯕꯣꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯕꯨꯕꯨꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯎꯠꯂꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥꯊꯣꯔꯛꯑꯃꯤꯅ
ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯉꯝꯃꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯄꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ 62 ꯆꯪꯉꯦ 62 ꯃꯄꯨꯡꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯉꯣ ꯇꯥꯆꯧꯗꯩ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 3-5 ꯆꯥꯡ ꯍꯣꯏ ꯅꯥꯎꯔꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯆꯍꯤ 5 ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯞꯄꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯉꯛꯇꯣꯏꯖꯥꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯆꯪꯉꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯉꯗꯤ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯕꯣꯛꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯔꯤꯛ ꯄꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯉꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯦꯕ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯨꯔꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯥꯡ ꯃꯍꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯈꯤꯕꯩꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯍꯦ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯕꯤꯈꯥꯅꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯒꯗꯕꯗꯨ ꯆꯥꯔꯣ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯆꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯎꯋꯣ ꯆꯥꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝꯈꯩꯅ ꯏꯁꯥꯃꯈꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤ ꯑꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ 1-2 ꯆꯥꯔ ꯇꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯕꯅꯦ ꯆꯥꯔꯦ ꯀꯜꯂꯅꯤ ꯍꯦꯔꯣ ꯁꯥꯔꯅꯤꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯔꯣ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯑꯣꯏꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯛꯀꯠꯂꯛꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯁꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦꯔꯣꯅꯤ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯥꯅꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯃꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯂꯦꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯐꯨꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯃꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯦꯝꯃꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ
ꯆꯦꯂꯦꯟꯖꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯥꯛꯏꯁꯤꯅ khitang khaki pochi chen gengi chi chen gengi pochi chen ge lo jing ai sai ma dai dai nangi wakhandadi ragadi wakhandi ekta yam sawa haidrogoda haitaba nataga ngangboda haitaba nate mamai no ko ona baido hang nan nushiraba isu makai na saro thao ai karigidamukta mayamana ulibno habi nana isu mayam mamangda ulije mapum mapen nusiba moigi prem do adu pirak naba tumakai makon taraga nusinaba prem du piri gini zaro pu ben sak sa da yaro sumain sa gidoni pu ben kan da yaro son ba yaro hana pi jari bini adu nang hainin mudu karino hayo habidi tare ba su sha sing dan taba yum da lai ba su da sha da nang hainin wa nang na pining bu pau ta tu pi wa bini lai habi nuchelaga Sumayam masidi semtang da loiselage masidi ya na jabadi jara ide pukham amma loire na pugidi madi mahusa jo chak cha de ba ko ana ari na pu re khara nangai de ngasin khajai ita isu makai pau phauran habagi ko harau na sai ni ba se nangri cha tengwa cha de ba su makai pau ta na ni abi cha ni ne su makai na pun abi na ni pu nusibi duna isu jenen jida sanska tawitana like comment tawira o na pun abi ani lai bo kan li phaude di sum khaina chaw hai budu cha bangam ba ojerakke sum khaina chu hai biro sum khai chu na de yaktaba tawruba khute makta mangoloyo sum khai punchi nong chaw ana ye leramba puna makchu phaba oiro na puna ben ani na bor piriye ya phamawon pina ya pharache pharminarache masidi oiki langki ba kya yaro su ngapiyo simatang jida na puna ben ani na isu makhaibu nungsina kaujage isu cha ana masidi sare isu makhai na pijaduna sha makhai na pijaduna sare isu makhai na kari saroge natragana kari doroge habidu amu habiro aduga amuktaga saba ngamra yengige tanga habiro na puna ben ani kallinga to ko aibu deo chaba di chari ba na pujidi khara chaba yaraktre ba ko yarakta ba che khara yari nga ji ko isu makhai ni nusiba isu makhai gi ko tang haibiro aduna isu makhai gi na ba na puna ben ani da haibiro amtang ga chaba ngamba bora pipiro isu makhai jo bora pijari na de yaktana nuaina layo sidin batang da
ꯎꯅꯕꯦꯂꯥꯅꯤꯅ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯁꯨ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨ ꯅꯕꯨꯛꯀꯅ ꯄꯨꯒ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯁꯦ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯥꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ मैं घूम लुटाना